Intara yacu ya Kirundo naho mu minsi iheze kaciyemwo hakaka uruzuba, bigatuma uduce tumwe tumwe tubonekamwo inzara. Mugabo tubona yuko ubu intara yacu ya Kirundo yasubiranye ka kanovera, yasubiranye rya zina rya kera ryo kuba ikigega c'igihugu. Turavye intara nka zose, turabona yuko zisumira ino mu ntara yacu ya Kirundo, cane cane basumiraho ibijanye n'ibiharage, ibiterwa vy'ibiharage, umwimbu w'ibiharage, umuceri barawusumira no ku bwinshi, hamwe n'amasaka. Amasaka yo twovuga ko ngira ngo amasaka yose akoreshwa mu Burundi ngira ngo yoba yimbuka ngaha mu ntara yacu ya Kirundo. Kuko mbere n'intara ubu yijukiye kurima n'umuceri, aho mwaciye hose mwabonye imirima y'imiceri imeze neza, imwe batanguye gusoroma, iyindi nayo bariko barabagara. Urabona yuko vy'ukuri intara ya Kirundo ubu isigaye ifise umwimbu. Si ivyo gusa, uravye n'ibitoke urabona yuko bisa neza. Ariko nkavuga nti ni iciza kuko ubu abarimyi borozi basigaye bagamburukira na twebwe tubahimiriza kurima, tubereke ingene barima, kandi na twebwe turi ku kivi. Nico gituma ubona dufashanije n'intwaro, ubona yuko vy'ukuri abantu bijukiye kurima neza. Jewe ndavye umwimbu w'uyu mwaka, mbere mfatiye no ku gatasi gaheze, umwimbu w'ibiharage warononekaye cane kubera imvura, ariko ndimo ndaraba ubu umwimbu urashobora kwikubamwo incuro zitatu canke zine zirenga kuko twari twarose ubuheze. Nk'uko mwabibonye aho mwaciye hose, uyu mwaka navuga ko ari umwaka Imana yatugarukiye, kuko mwazi ko intara ya Kirundo yama ihura n'ingorane z'uruzuba. Ubu rero ni kuva ku gatasi gaheze no kw'iyi mpeshi imvura yaguye neza, kandi nobamenyesha yuko imvura yaguye ku gatasi yarabandanije, ntitwigeze tubona yuko ihagarara. No ku mpeshi urabona ko dufise imvura nziza, ari naco gituma rero mwabonye imirima ari myiza cane, ibiharage mbere murimo muraraba murabona yuko na vya biterwa vy'amateke bari bamaze iminsi bavuga yuko amateke yahonye, aha mu Kirundo yongeye kugaruka, murabona ko hari imirima myiza. Ivyo rero tubikesha ubwa mbere iyi mvura, kuko twebwe tose imvura ni turose imvura umwimbu uca uboneka neza. Ubwa kabiri naho imigambi rero ya leta cane cane yo gutanga ifumbire ku giciro kigabanutse, uyu n'umugambi mwiza utuma abarimyi bashobora kuronka ifumbire bakoresha mu kurima. Si n'ivyo gusa, baratanze n'ibitungwa, na cane cane ibitungwa bamaze imisi batanga muri ya makoperative Sangwe. Aya makoperative nayo akaba yagiye mu burimyi n'ubworozi, nico gituma muza murabona imirima minini minini iteye neza y'ayo makoperative. Uwo n'umwavu baca baronka rero uburyo, murazi ko leta iheruka kubaronsa ingurane y'imiliyoni 10 ku mutumba. Ubwo buryo rero bwarakoze mu kugura umwavu no kugura ivyo bitungwa, baca baronka umwavu. Mbere nkamenyesha yuko ngaha mu ntara ya Kirundo nta n'umwe yabuze imbuto, imbuto yarabonetse. Mu gihe umwimbu wozoboneka ukwiriye kandi umeze neza, ubutumwa duha abenegihugu nuko abenegihugu umwimbu bawuronse bokwijukira kuwubungabunga. Ubwa mbere hoho kubera muri ya migambi twavuze leta yadukoreye ituma uburimyi butera imbere, harimwo no kubaka ibigega rusange vyo kubikamwo umwimbu. Duhimiriza abenegihugu rero ko uwo mwimbu. Bobanza bakawubika mu bigega rusange. Nkabamenyesha yuko mbere ibituzimbura bizomara amezi menshi arivyo twimbuye gusa, kuva mu kwindwi gushika mu kwezi kwa 12 nta kindi kintu tuzoba turimbura. Umuntu rero yoraba mu muryango wiwe ibikenewe, ivyo afungura ku munsi, akaraba amezi azobifungura, hanyuma akagerageza kubika umwimbu. Nkabatera akamo kandi yuko umuntu atorindira yuko bihera mu nzu ngo aca arinda kuja gusuma, bisaba yuko aguma asuma na vya bintu biri mu nzu, aguma akora ibikorwa bizana amafaranga, biteza imbere urugo, kugira ngo vya bindi biri mu nzu bigume bibitse, hanyuma birinde ya ngeso mbi y'umugwazo, kuko niwo utuma abantu baca bashora ibintu hakiri kare. Hambavu yo kubika umwimbu, bagashobora gushora umusesekara kugira ngo bikenure, ariko tukabwira ko boja hamwe kugira ngo bashobore gukora nk'uduhinguriro duto duto dushobora guhingura umwimbu, kugira ngo umwimbu ushobore kubikika igihe kinini, ugashobora no kudandazwa no ku giciro kimeze neza, mbere ugashobora kudandazwa ngira ngo mu zindi ntara, bishobotse no mu bindi bihugu, uwo mwimbu ukazana n'amahera y'agaciro.